Hey, Nicomodeho, yeah, Nicomodeho, Nicomodeho. Nipefisa ngwino ndakutize mistari King yaje egedi yo kurukandi udabizi ko ndi J3 muri rap ndemeza menya ni jewe bongera trigger muda ntuyu wa mugiza dababandi namaze kubasiga we abagwaye ndabavura mudiho meze neza bakaryokerwa mistari fise mvura ntanguye kurapa kose baradengerwa master kuri batu ntiboshobora Honda baza barike ko ntababona babwire kwinyegezi gwanje yuko bidasona bazane family zabo zose ndaboma zina didemeye ugubu king go ni bima badavuga eti mu rugamba nzokagwa nibosiga ndazigwande yibazumigwa je ndanuma bikogwa nibyo biri imbere nyitabima izina ry'akarorukore bit ndagikanya ngeze hagati iranyemera bose ndabakanga kubukinga nzobayobora ninje king buda nabaterera iyo ngofero nimwe shida kasi kuko nijewe karobero ibya nje ni fire ntabwo bigira igipimiro fre never retire bujya huri n'imisomero wasize mibenga nanje ndangije ndadengegwa komeza umugo munyenga mbandanye kuryokerwa udi nyampinga gwambaye kesho udaberegwa ofisi ubwiza bw'ikirenga kuciye badumigwa misita batugwanya uko buca badashobegwa mbega ko badutanya gwagitutigera tugwa abakubwira yamuke bafate nk'abasazi icuri kuri je burya nije ndakizi nagutumbeye ngwayo kituda nkomeza wampaye imiti kwiye ngwaro cuda yikiza wabaye juriye nanje nzokubera domego nkudinde kama jeshi mubandi nkudinde gisebo Yeyo what's up bakunze ba Flip GTV ndabaramukije mwese ni kiganiro ku mudiho dohabwa na MP ariwe jewe nyene behind camera muramuzi ni MC Blizo uno munsi murabona ko tutigeze tuja ahabona ariko tuje kubahereza ibintu bishasha bitamenyerewe hano mu gihugu cy'u Burundi murumva ko ari beat ni ku mudiho nyene tukaba dufise umutumire reka abanze atwakire kuri freestyle imeze bien sana. Okay. So, nanguye shima, presa mpaya kanya Kuzina ni tabimu ndazi kari kabatamenya Mubona vipi, mribajya nta utunganya Hip hop ni nk'ipipi ntaje vyese ndagikekenya Bangiza ugwa mbere kataragera itora Nimpano sigiturire na jenje kukosora Birabatungura kumenya ijyanje CV Agwa kahade jo nanje nibone kuri TV Bavuze bato nk'amazi umudido ndazimya Ngakafitse pito banda kaje ntabyo kwigumya Presa kuro kandi ngo natse fire kubwiyende one kwa mabiti nkakaba muri bubanza bira baba ntubarabaza fise twakizinga ke kumbona bose nemeza nyitwa star umwe gumva kesho utabona monster kuri hip hop ndashona faster ngwino ndazi nzobayobora master kuri batu ntiboshobora Honda baza barike ko ntababona babwire kwinyegezi gwanje yuko bidasona bazane family zabo zose ndaboma zina didemeye ugubu king go ni bima badavuga eti mu rugamba nzokagwa nibosiga ndazigwande yibazumigwa je ndanuma bikogwa nibyo biri imbere nyitabima izina ry'akarorukore bit ndagikanya ngeze hagati iranyemera bose ndabakanga kubukinga nzobayobora ninje king buda nabaterera iyo ngofero nimwe shida kasi kuko nijewe karobero ibya nje ni fire ntabwo bigira igipimiro fre never retire bujya huri n'imisomero yeah okay umvirizi iyi beat ngene ndagiporeza aswitch ideya nonga kamaze nkabemeza nzanye ubukinga mu biti ntabyo gutomboza umvira ibanga ni hatari genda tuntuza bisiri byananiranye nje kubisoza kunyiteza bade konye ngaka ndabapoteza I have my big shooter see the different this is the path no guarantee nduwa kabiri mana nayo niyo ya mbere ndi ku mugambi naje ngaka misingo nkore ndagufinze ndindi ryo zina nawe rifombore I'm a king, like ding, me no game. We no more breeding, ndakwereke konde fame. I have the power gipaji chicho kurondeza raketa wandi kure mugandi bone keza. Fisi bya fresh ni karibu namwe kopera kibazo ni kesha ndikundazi nzobakomora niho nkitangura mugakina urugendo ndikunda bakabura bafashe nkako manda. Yes sir murumva ko numuraperi ateye ubwoba numuraperi umva ko afise impano zitangaje bima bro
Reka maze kwanza nkuramutse kidogo. Gute bro? Safi sana. Meze neza? Yeah. Bro, none byagenze gute, bimeze gute ko numva umengo zino freestyle zawe zirakaze cyane kuri beat zakaga kuri trap hose nyene urakoroka, kuri flow zimeze neza. Bima bimeze gute? Bima numuraperi wahe? Bima impano yiwe ya rap ayikoresha gute? Yeah, cyambere ndamukije abantu bari kwakukana ikiganiro. Icyakabiri Bima ni B-man. So by the way abantu benshi bamagara Bima. Bima numuraperi avi Bubanza, navukiye Bubanza, muri Bubanza, gusa ubu ndi ngaha town naje kwiga. So ni kuvuga kumbwa ngo ndumuraperi wahe Umva ndi Bubanza gusa sindamenyekana ndacirondeza. So fise indirimbo imwe kuri YouTube bayitwa Word. Abafise umwanya bazogende basimbire bayirabe bagena na subscribe. So I think ibikorwa biri muri store ni byinshi. Nkuko muvyumva ndacafise imbere cyane. Yeah. Uracafise imbere cyane, aho twumva rero ko ufise indirimbo kuri YouTube mu gihe hari abaraperi benshi bafise impano ariko bataragira ubwo buhinga canke bataragirirwa ayo mahirwe yo gushobora gusohoka ngo bakore indirimbo zabo bonyene ubwabo. Yes, reka tujye kuri beat gira kabiri akumbure utwumvishe ubuhinga bwawe, utwumvishe flow zawe uko zigenda zitandukana, uko zigenda zihindagurika. Yeah. Arisonge zanje ziramezi onture kuno munsi jendi kwezi gwesarba nkuko sobe dogo nditajari nkuchamazi nakera ndakwikuza ariko no mpunje gutuntuza. So nditicha ndakosobra ntabwo umwanya okubisha ni bamba. Hip hop yangira godangwe ndakwerekeze ntabwo nyinamba. Uratakaza ntanje gododa tugeza kandi burya ngusumba. Babylon zirayumba ngo froza nje ziteranye igitsure. Abatazu n'urugamba fuki dogo wesubira kushure. Ubinta zose fise kesi ngo hip hop yanje nivura ya munti kuri bose ubudabye biragoye kunyikura. Nipefisa ngwino ndakutize mistari Kingi yaje ntumbero kandi udabizi ko DJ 3 muri rap ndemeza menya ni jewe bongera trigger muda ntuyu wa mugiza dababandi namaze kubasiga we abagwaye ndabavura mudiho meze neza bakaryokerwa mistari fise mvura ntanguye kurapa kose baradengegwa. It's a big man. Let's go get it. We do this for so long time just to get us. Yeah, 2010. Yeah. Okay. Oh, free time money but boy in that tree kamaraka karenga miliyoni. Frata kumichano ndizani azo mina fari. Feke msinda kamba introduction ngaka mu rugamba. Harikeda babakenda katadaza jegwe ndabasumba. Ingendo ntiwongonda kuri keep up cigisimba. Injano niyo kodonja kuri beat mazi nka control. Bavuga ngo ndi boro ngaha bro na Castro. Bima. He's like here, bro. We just get it something like this. Okay. More rapid different niyo mpamvu gwumva ntandukanye nawo bandi. Hip hop yanjiri ikoti rega mukwandika shida mu mind. Amajambo ni kama chocolate mitari ko mukwangu gifandi. Sometime tuba duhoze ariko muno game dufise nyandiko byemere ndaberekeze gazi cyunga kunganda badenzeko. This is a big man. Abarenzeko. Yeah. Nikomodeho. Yeah. Nikomodeho. Guys. Murumva ko
freestyle zaryoshe ni ku mudiho, freestyle zimeze neza ni ku mudiho. Utagendera ku mudiho rero uyu ntituri kumwe, utagendera ku mudiho nitujana kuko turamusiga, twebwe tujana n'umudiho. Ima nabahe baraperi yumva ko akurira inkofero canke abaraperi yumva ko bo baba musumba canke ari experience mu vyerekeye rap baba musumba. So mvuze ngo noba nkuri ingofero cyane ahabwo novuga abaraperi ahubwo noba nkunda. Araperi nkunda mu Burundi ni kuvuga abaraperi nkunda mu Burundi n'abaraperi twofata kari nka babiri canke batatu. Wa mbere ni Fabe, wa kabiri ni bafise on the floor, wa gatatu ni ntakiri mu Burundi ya inactive. Yes, turumva ko ari abaraperi numvuga ko kizigenza hano mu Burundi kandi basanzwe bazwi bivanye n'ibikorwa bamaze gukora, bivanye n'ibikorwa bamaze kwishikana. Reka tubanze tuje kuri freestyle ya nyuma dusa nk'abari ko bararangiza ikiganiro ku mudiho, ikiganiro mwumva ko impano kenshi tuzimenyera ngaha, impano kenshi tuzumvira ngaha. Reka tuje ko gato mu buryo bwo gusezera abafanzi ndetse no kubifuriza ibihe vyiza, gukurikirana rap canke gukurikirana uno mudiho benshi basanzwe birengagiza. Yeah. Wasize mibenga nanje ndangije ndadengegwa, komeza umugo munyenga mbandanye kuryokerwa, udi nyampinga gwambaye kesho udaberegwa, ofisi ubwiza bw'ikirenga kuciye badumigwa, turi connected ntago kubikakana, tandukanye na band favor tuzogumana, kugukunda bikwiye ibyo ndakena makosa, umutu udafunze indoto ngira nimwe gusa, ndoto dufainga mu kirere kagati mitongo nkagufata nk'umugore, izina ryawe mu bwenge ryakaguviza, niba tushukanya nkamenya bizoshavuza, nuguno munsi urugwibike byose queen honey, wa black untera chase kugukeba n'umugani, kugukunda bikwiye byose nzobigerageza, nibikogwa nta majambo ibyo nzobigaragaza, tamagasimba ushaka ushireko na shaku, dusaba imana iturinde gitera imyaku, udumugisha sezerano sinzo kwikakana, ujya sinkishakisha ibyishimo ndabyihona kubwawe babe. Okay, it's you babe, I talk about you wherever you are, listen to me. Okay, tambaga denge tambugwe dengwe ndingaka, mu byishimo dengwe tudakesha ntagutaha, sinzo guta ngende gwa rocket tuzogumana, nigumva ubwoba kubwawe ndi John Cena, ntambara yawe niyo ya nzoku gwanira, byukuri kose nzokaba kukudefandira, mu ntambara z'amasoro ntera gukomera, sinkiri imitiri ubuna baye Che Guevara, kuba gupapira to bakaye gasopo, batuvire mu nzira ibyo bavuga n'amakopo, misita batugwanya uko buca badashobegwa, mbega ko badutanya gwaye tutigera tugwa, abakubwira yamuke bafate nk'abasazi, icuri kuri je burya nigenda kizi, nagutumbeye ngwaye ukitudankomeza, wampaye imiti kwiye ngwara ucudayikiza, wabaye juriye nanjye nzokubera domego, nkurinde kama jeshi mu bandi nkurinde gisebo. Yeah, talk about you babe. Yes, yes, murumva ko cyari ikiganiro ku mudiho naje nagomba ndabacishirize ko nubwo beat cirangira, twongera dushimira Bima kuri kano kanya mwaduhaye. Thank you bro. So I really appreciate, ndashimye cyane kanya mwampaye, ndugamanuka kwinki ndi musojambe niki ntokora, gusamana no birabujwe mu rugambi bambanda bitera vasi birajumba murakumva ntagonkira, twetu nabaziye Bima umva impano mbabikije shima amakira, ndaza kubemeza muri za fake rapper kuri rap ndi mushapu ojasi merezwa mu nguni keda kuzikingi ntatangura kasi umunsi niho yokerezwa ama BM. So if you just want me washobora guca ku nyene ama interview muzondonka. So I really appreciate it bro. Thank you so much. Iyi niyo interview ya mbere nkoze, murakoze cyane kumpaha kanya.
yeyo bakozi ba Flip G natwe turabashimiye bariko baradukurikirana bakurikirana kino kiganiro kumudiho tubabwira kugira subscribe kugira like kugira share kugira ngo ibikorwa bibashikire umwanya ku mwanya tubibutsa ko icivugo cyacu ari koresha umwanya nkuko bikwiriye umwanya ntugusige umwanya ntukurengane ni kiganiro kiza kijako ku munsi wa gatatu ciao ciao